Azul fell-awen ay atmaten, a tisetmatin, ansuf yes-wen ar Transformation, ar Métamorphose, anda ad twalim imdanen yettubeddlen s tezmert n Sidi Ṛebbi. Ṛṛuḥ-is d ṛṛuḥ yesɛan tazmert tameqqrant, tekmel ddunit merra, ulac wi izemren ad tt-yekkes. Lameɛna, ɣas kan tazmert-agi tɛum ddunit merra, tettnadi-d ɣef yimdanen, am keččini, am kemmini a weltma, am nekkini, akka ad nwali daɣen di tedwilt-agi n wass-a i d-issefqed Sidi Ṛebbi i gma-tneɣ Karim. Nwala di tedwilt-nni iɛeddan, tadwilt tamezwaru, axaṭer tagi d tadwilt tis snat i d-yettkemmilen ɣef umecwar-nni n gma-tneɣ Karim, u nebɣa ad nissin daɣen, ad neɛreḍ ad nissin daɣen acu yexdem Sidi Ṛebbi di tudert-is, amek netta, yeɛni, les obstacles akk yufa, am akken yuɣal d amasiḥi, yuɣal yefka tudert-is i Lmasiḥ. Nekni d widak yettabaɛen Lmasiḥ, nettabaɛ-it s wawal, u nettabaɛ-it daɣen s lḥeqq u s lecɣal-nneɣ. Awal-nneɣ, awal i d-neqqar, mačči d awal kan yellan am aḍu, lameɛna d awal i sseqdacen, i d-ittuɣalen d leqdic, yettuɣalen d lecɣal. Am akken tura nekk ma d-iniɣ ḥemmleɣ amdan, ilaq leḥmala-nni ad tili d lḥeqq, ad tili d tidet. Akken Sidna Ɛisa i yi-iḥemmel, iṣubb-d seg igenwan ɣef ṣṣifa n wemdan, yefka tudert-is ɣef umidag, yefka lḥayat-is merra i wakken ad yi-isellek nekkini, bac ad d-ibeggen leḥmala-ines. Akken nekkini ass-agi ad d-beggneɣ leḥmala-inu i watmaten akked tayesmatin wid yettwalin, akken ad awen-d-iniɣ, Ṛebbi ixelleṣ kulci. Ass-agi, yebɣa ad wen-d-yini ula d kunwi, ixelleṣ kulci. Ruḥet-d kan ar ɣur-s. Ma tebɣam ad twalim ayen yexdem Ṛebbi di tudert n Karim, ad nkemmel di tedwilt-agi, ad nwali, mbeɛd ad nuɣal daɣen ikat. Walit yid-i. Comment tu as appréhendé, amek yeɛni yewweḍ-d wass anda s-tenniḍ ad uɣaleɣ d amasiḥi, je m'affiche, ur ttagadeɣ ara, ur txemmeḍ ara, yeɛni, ma k-wten lǧiran-ik, neɣ asin yedderwec, asin ad k-d-semmin akk ismawen n leɛyub, bɣan ad d-iniɣ quoi. Deg waḍar kan akka, tu as décidé ad tebɛeḍ Lmasiḥ d ayagi. Neɣ i d-nna ṣṣeḥ, ur yugadeɣ ara. Mais deuxièmement aussi, ça veut dire, la foi-inu ǧǧiɣ-tt anda akken dɣa ilaq ad tt-id-sbeggneɣ, mais anda nniḍen, tfehmeḍ. En quelque sorte, mačči ma hedreɣ akked yiwen, direct ad hedreɣ ɣef ddin, neɣ acu as-iniɣ nekk d amasiḥi, ça veut dire, c'est pas la première vue. Par exemple, ssneɣ imeddukal-iw aṭas umi hedreɣ ɣef Sidna Ɛisa, heddreɣ-asen s leɛqel, s leɛqel, ma tebɣiḍ. Tu vois, mačči directement d'entamer, ad ruḥeɣ ar ɣur-s, ad s-iniɣ akka, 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 tfehmeḍ? Ça fait aṭas i yeẓran d amasiḥi. Llan kra, ils sont contre, qqaren-as d acu ibeddel ddin-is, ibeddel ddin-is, alors que je n'avais pas, que sɛiɣ ara ddin si zik. Même si semman-is, jujad akken qqaren-as Karim i d ayen akkagi, mais ur sɛiɣ ara ddin. Ça fait ma k-inin, aṭas i yeqqaren akka, am imɣaren, am wiyaḍ, ad s-inin ibeddel ddin-is, neɣ yettḥewwis ayen nniḍen, neɣ je ne sais pas, din i d-yeqqar lmeɛna kini, tfehmeḍ? Ur nḥerwa ara. Yeffeɣ-d wawal di tmurt-nneɣ, Karim. Di tmurt, neqqar ijernanen, yeffeɣ-d wawal akka dɣa qqaren lɣaci, imasiḥiyen-agi, les jeunes-agi, axaṭer ur sɛin ara axeddim, ur sɛin ara ixxamen, ur zwiǧen ara. Am akken ad d-tiniḍ, yeɛni, dɣa ḍaɛit msakit, alors ttmuddun-asen idrimen, ttmuddun-asen lviza bac ad uɣalen d imasiḥiyen. I keččini tura amek tumneḍ? Tumneḍ s tidet, neɣ tumneḍ ula keččini neɣ xellṣen-k, neɣ fkan-ak-d lviza akken i tumneḍ? Akken, tagi d ayen ur nelli ara, Ɛli, parce que asmi umneɣ nekkini, déjà ur sliɣ ara yiwen s Marikani, ur ssineɣ ara yiwen Umarikani. Ça veut dire, d yiwen d mmi-s, d ɛemmi i d-ihedren ɣef wannect-agi. Tis snat, asmi d-kkreɣ ad ruḥeɣ ɣer Fransa, ur ssineɣ ara yiwen Umarikani bac i d-yefk 4 duru. Nekk i yerẓan aqerruy-iw, xedmeɣ deg chantier bac akken ad kemmleɣ ɣef wayen ḥwaǧeɣ iṣurdiyen, bac akken ad ruḥeɣ ɣer tmurt n Fransa. Safi, leḥqeɣ-d ar tmurt n Fransa, di tazwara rwiɣ lmizirya, akken i s-qqaren. Rwiɣ lḥif, a xuya. Ih, lḥif. Safi, ayen akk i d-qqaren, amek qqaren, ɣef annect-agi, Akka i k-d-nniɣ ṣṣeḥ, wid yettamnen, wid yumnen s wulawen-nsen, ulac ur sɛin ara kra n lmunfiɛa ɣer Imarikaniyen neɣ ɣer Iṛumyen. S tidet, Imarikaniyen llan wid yesɛan ulawen yelhan. Les missionnaires llan partout dans le monde. Ama di Fransa, axi Fransa, ihi, Fransa ur txuṣṣ wara par rapport ar tmurt-nneɣ, ur txuṣṣ ara kra n lmatériel neɣ kra les moyens am nekkni am tmurt-nneɣ. Et pourtant, llan les missionnaires d-ittasen si Marikan, llan wid d-ittasen i la Chine, llan wid d-ittasen, isem-is, en Angleterre, neɣ en Allemagne, yettruḥun-d ar Fransa. I wakken ad annonsin, llan wid yettruḥun s Fransa ɣer tmura nniḍen bac akken ad annonsin aussi la bonne nouvelle. Akken ad beccren awal n Ad beccren awal n lxir. Tura mi d-uɣaleɣ, yeɛni, wawal i d-nenna akken seg yellin, liman mačči s yidrimen, mačči s ssif, mačči s lviza. Win yumnen seg wul-is, yeɛni akka i tebɣiḍ ad d-tiniḍ keččini, d tidet, seg wul-is i yuɣal yefka lxaṭer-is i Sidi Ṛebbi, akkagi. Ah, bien sûr, parce que nekkini zik, i d-yenna ɣur-as-agi d amasiḥi en 2004, neɣ, parce que umneɣ en 95 à peu près. Donc, kwi d-tiniḍ zik, uqbel 95, ad tuɣaleḍ kečč d amasiḥi ar zdat, ayen yezmer ad k-id-regmeɣ, neɣ acu ad k-d-iniɣ. Ad k-d-iniɣ d lekdeb, amek ur teḍru tagi. Mais asmi Rebbi yenna wul-iw, u ufiɣ d ṣṣeḥ d tidet, d Rebbi n tidet i ssneɣ, ça veut dire, Rebbi, il a répondu à mes questions, il a répondu à aṭas iberdan i d-irra iseqsiyen i wayen i s-ḍelbeɣ, safi umneɣ s wul-iw. Xaṭer ulac wi yi-obligin bac ad amneɣ s Rebbi, neɣ ad amneɣ s Sidna Ɛisa, parce que s wul-iw s tidet i umneɣ, mačči d akellex i kellxeɣ, neɣ yusa-d iproposi-d yiwen amarci bac ad amneɣ s lḥaǧa. Tagi d ayen ur nṣeḥḥa ara akk. Xaṭer llan ama d les journalistes, ama d wid iheddren akkagi, sfuǧǧuɣen i wakken, tfehmeḍ, bac akken kan ad empêchin, amek qqaren, lxedma ɣef Sidi Rebbi, c'est tout. Wama nniḍen, d lekdeb, ur tṣeḥḥa ara tagini. Mačči d Amarikan i d-yas ar tmurt-iw bac akken i d-yefk 4 ḍreb bac ad amneɣ s lḥaǧa. Akk i d-yefka melyun ad tamneɣ ara s-yes. Voilà. Nekkini d ayen ttxemmimeɣ, nekkini d ayen yellan deg wul-iw i k-d-nniɣ. Keččini tura, amek tzemreḍ ad d-tiniḍ, timlilit-agi akked Lmasiḥ keččini, d acu i d-teǧǧa deg wul-ik? D acu, comment elle t'a marqué, yeɛni, keččini? Amek tuɣaleḍ? Amek tuɣaleḍ tettxemmimeḍ? Amek tuɣaleḍ tettmeyyizeḍ? D acu akk n leḥwayeǧ ibeddlen di tudert-ik seg wasmi tuɣaleḍ d amasiḥi, tettabaɛeḍ Lmasiḥ? Ttxemmimeɣ ɣef aṭas n leḥwayeǧ, zik ur ttxemmimeɣ ara fell-asent. Ccɣel ama d-tiniḍ zik ad iliɣ, j'étais égoïste dans le sens, ttxemmimeɣ kan ad réussir dans la vie-inu, lḥal wara qui m'entoure, c'est-à-dire je vais faire tous les moyens bac akken, isem-is, bac akken ad réussir dans le sens, tfehmeḍ. Mais ur ttxemmimeɣ ara acu i yi-d-iḍewren, est-ce que, par exemple, ssenṭerra-wagi bac akken ad tḥewṣeɣ lḥaǧa, neɣ deg wannect-agi, par exemple, llant leḥwayeǧ, par exemple, je me sens en sécurité. Zik, par exemple, ccɣel toujours sɛiɣ la peur, la peur-nni, aniwer ttedduɣ, ur ẓriɣ ara amek akken akk, iban ara, c'est flou. Mais tura, ccɣel, à chaque fois, par exemple, sɛiɣ une sécurité quelque part derrière moi. Ça veut dire, ma bɣiɣ ad ẓalleɣ, isem-is, ma bɣiɣ, ma sɛiɣ ugur, neɣ sɛiɣ lḥaǧa akkagi, je peux la confier Sidi Rebbi, ad ẓalleɣ fell-as, ça veut dire, ccɣel, mačči ccɣel, mais sɛiɣ amɛawen, ça veut dire, derrière moi, ça veut dire, à chaque fois, ad s-ẓalleɣ, netta yettarra-yi-d. Ama, c'est pas automatiquement tout le temps i d-yerr, xaṭer ilaq Ilaq ad yili d lebɣi-s, quoi. D lebɣi-s, voilà, d lebɣi n Rebbi, xaṭer lukan kra n wayen ad s-ḍelbeɣ, sinon, ad s-ḍelbeɣ lḥaǧa i tt-id-yefk, safi. I d-yefk, sinon tefk-iyi-d ssumara, par exemple. Voilà, c'est tout le monde, xaṭer ilaq ad s-ḍelbeḍ aussi leḥwayeǧ dans le nord. Voilà. Leḥwayeǧ vraiment i teḥwaǧeḍ, yeɛni, exactement, les besoins. Et puis, ça veut dire, tesɛiḍ quelqu'un, tesɛiḍ yiwen uɣur tzemreḍ ad testeqsiḍ lḥaǧa, tzemreḍ, safi d Rebbi i d-yettrépondin. Et puis, deg-i aṭas n leḥwayeǧ i ibeddlen aussi, parce que dans le sens zik ttxemmimeɣ aṭas, amek qqar, zemreɣ ad xedmeɣ n'importe quoi. Tfehmeḍ amek? Bon, j'étais pas un voleur, j'étais pas, c'est vrai, même uqbel ad amasiḥi ur ttakreɣ ara, neɣ ur ttqamareɣ ara, acu. Peut-être, llan des petites choses, je ne sais pas, asmi d-nekker, je ne sais pas, ttakreḍ ččina, ttakreḍ. Eh, voilà, des trucs comme ça, voilà, eh. Mais asmi tuɣaleḍ d amasiḥi, Lukan ad tkemmleḍ, yezmer ad tkemmleḍ, yezmer ddunit ad k-tawi anda tzemreḍ ad txedmeḍ n'importe quoi. Ça veut dire ttxemmimeɣ, yezmer tu es libre de faire n'importe quoi. Mais après, Rebbi m'a convaincu belli qu'il faut pas que txedmeḍ n'importe quoi di ddunit-iw. Ça veut dire Rebbi yefka-yi-d tudert, ilaq ad issineɣ amek ad tt-géreɣ, amek ad lḥuɣ s tudert-nni i d-yefka. Et puis évidemment, c'est lemɛawna-ines. Ur k-d-yenni ara Rebbi ruḥ ar désert, ad k-iḍegger ar désert, après ad k-yeǧǧ weḥd-k. Ça veut dire ad k-d-yini xdem akka, xdem akka, après ad k-iɛiwen, ad k-d-yefk la manière amek ad txedmeḍ. Yezmer ad k-id-iɛawen, ça veut dire ad k-d-yefk lemɛawna-ines, voilà. Ad k-d-yefk tazmert. Tazmert, voilà. Tazmert s wacu ara tessiwḍeḍ ad txedmeḍ annect-nni. D acu-t Sidna Ɛisa ar ɣur-k keččini, asmi i d-yusa ar ɣur-k, tumneḍ yis am akken d nnabi, neɣ tumneḍ yis am akter n nnabi? D acu-t Sidna Ɛisa? Di tazwara, zik akk mi selleɣ i Sidna Ɛisa, bɣiɣ akk ad amneɣ akk et tout, qqareɣ-as am les prophètes nniḍen. Qqareɣ-as d imceyyeɛ n Rebbi, en quelque sorte. Mais uɣaleɣ ufiɣ-d ayen yessefraḥen aṭas plus, parce que ufiɣ-d d mmi-s n Rebbi, ça veut dire d netta i d-yusan ɣer ddunit s ṛṛuḥ n Rebbi, ça veut dire yettwaxleq s ṛṛuḥ n Rebbi, safi tzemreḍ ad d-tiniḍ quelque part d Rebbi i izedɣen deg umdan, en quelque sorte. Daymi i d-qqareɣ, tura, il y a un problème théologique, ma d yettwaxleq am akken, parce que xaṭer Taktabt Iqedsen teqqar Sidna Ɛisa ur d-yettwaxleq ara, yella si zik, yella si tazwara. Yani, c'est pour, bac kan ad d-iniɣ, bla mi d-teqqareḍ akka, tenniḍ-d yettwaxleq s ṛṛuḥ iqedsen. En fait, Lmasiḥ ur yettwaxleq ara, yella si zik. Yella si zik. Yella si zik, ad yili jusqu'à l'infini, quoi. Donc, ur yesɛi ara tazwara, ur yesɛi ara taggara. Netta i d amenzu, netta i d aneggaru. Daymi i k-d-nniɣ, Sidna Ɛisa yesɛa lberhanat, yesɛa tazmert, yesɛa tazmert n Sidi Rebbi. Donc, tzemreḍ ad d-tiniḍ ula Sidna Ɛisa daɣen kan yesɛa lberhanat anda i d-ibeggen ayen Rebbi ad t-yexdem, ad t-yexdem netta daɣen. Oui. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ ɣef wayen yexdem deg umidag, yani mi yemmut d asfel ɣef yimdanen merra, acu d lmeɛna n umidag neɣ acu d lmeɛna n unat n usfel n Lmasiḥ i tudert-ik keččini? Nekkini acu fehmeɣ, seg amdan deg wasmi d-yekker, deg wasmi amdan amezwaru i lqaɛa yedneb. Xaṭer ur yexdim ara lebɣi n Rebbi. Ça veut dire, ma d-tiniḍ, yekker-d contre Rebbi. C'est pas contre, parce que iɛuṣa-t, voilà. Iɛuṣa-t xaṭer ini-as xdem akkagi, netta yexdem akken nniḍen. Safi dinna, amdan yella niqal d Rebbi, yella yettcommuniquer d Rebbi, ihedder yid-s, ma d-tiniḍ, ça veut dire, yezdeɣ yid-s, yessen les pensées, yessen, yella d Rebbi. Donc, yezmer ad communiquer. Di tama-s. Di tama-s. Asmi yuɣal iɛuṣa-t, safi Rebbi yessufeɣ-it-id syenna, ini-as dayen, ça veut dire, couper la relation-ines. Adem wagi. Adem. Asmi t-yessufeɣ deg lǧardin-nni. Voilà, dayen. Mais ajardin-nni ur nezmir ara ad t-id-nessefhem, ça veut dire ad d-nini d ajardin, d ayen akka nettwali, par exemple, d ajardin am wagi n dagi neɣ acu, mais yesɛa un sens un peu weḥd-s daɣen. Safi, asmi Rebbi yeḥbes seg Adem, ɣef wayen, isem-is, ɣef la relation-nni-nsen, imi ihedder, imi llan waḥid akkenni, safi, dinna amdan yuɣal yessen ddunit, d acu d ddunit, d acu d ayen lɛali, d acu d ayen n diri, d acu i d uguren, d acu i d. Makken bɣiɣ ad d-iniɣ amdan-nni, Adem, yeɛreq-as ubrid n Sidi Rebbi, yuɣal yekcem di temkeččmin iberdan n ddunit, akkagi. Amek s-qqaren, tilufa tiweɛranin. Dagi. Après, yuɣal-d asmi d-yusa, nekk umneɣ d akken Sidna Ɛisa, asmi d-yusa ɣer ddunit, mi yettusemmer ɣef umidag, i wakken ad d-yerr, isem-is, le contact gar-aneɣ akked Rebbi. En fait, yemmut, yeḥya-d, makken yettusemmer akkenni, leɛtab-nni akk yewwi, i d idammen-is yuzzlen, i wid akk isefḍen akk ddnubat akk n yemdanen akk yellan i lqaɛa. Makken keččini, makken bɣiɣ ad d-iniḍ, yani, ad d-fkeɣ kan amedya, akka kan amecṭuḥ yezmren ad d-yessefhem akka, amek i teqqareḍ akka la relation-agi nesɛa akked Rebbi, am akken keččini ad tettilifuneḍ deg yiwen, ma yegzem lxiḍ-nni n tilifun, ulac, ilaq-ak yiwen ad d-irétabli la connexion-nni kan. Exactement, c'est ça. Daymi, acu bɣiɣ ad d-steqsiɣ nekkini par rapport justement à la relation-agi kat, Keččini mi tessneḍ Ṛebbi, c'est-à-dire ta relation avec Dieu, elle consiste en quoi? D acu-tt la relation-nnek akked Ṛebbi, neɣ la relation Ṛebbi yid-k keččini? Elle consiste en quoi? D tidukla, neɣ d ababat, neɣ d acu-t, d acu-t? Nekkini, Ṛebbi d kullec ar ɣur-i, c'est-à-dire d ababat. Pour moi, d baba, parce que yenna-k, kra n wayen teḥwaǧem sutret-t-id, ma yella di lebɣi-inu, ad wen-t-id-fkeɣ. Safi, d mačči kan, et puis daɣen Ṛebbi iḥemmel-aneɣ, parce que yenna-k Ṛebbi netta d leḥmala. Mais daɣen, smeḥ-iyi, Ṛebbi mačči kan d asuter kan, Ṛebbi ilaq-as leɛbada. Amek i s-qqaren nekkni Ṛebbi ɣur-neɣ, nekkni mačči d tafunast, mačči d tuẓga kan, yak? Voilà, d ṣṣeḥ aussi, yella wanect-agi. Et puis Ṛebbi, kif d-nniɣ, isem-is d leḥmala. Yeččur d leḥmala. Safi, safi Ṛebbi ar ɣur-i, amek ttɛiceɣ tudert-iw tamasiḥit ar ɣur-i, safi, déjà. Ilaq-iyi ad d-nniɣ, tesmektaḍ-iyi-d ɣef yiwet lḥaǧa ki tesɛa lqima aṭas, leḥmadi, parce que di tudert-iw n yal ass, ilaq-iyi ad sɛeddiɣ, amek qqaren, un moment neɣ lweqt i Sidi Ṛebbi, ad t-ḥemdeɣ, ad s-iniɣ tanemmirt, axaṭer xas di teswiɛin iweɛṛen, xas di teswiɛin isehlen, c'est-à-dire ama di teswiɛin yessefraḥen, ama di teswiɛin yesseqraḥen, ilaq ad ḥemdeɣ Sidi Ṛebbi, parce que d netta i d Ṛebbi, d netta i d ababat, d netta i d kullec. Safi, ma yili ttidireɣ, ḥwaǧeɣ Ṛebbi, déjà ad t-ɛebdeɣ, xaṭer d netta i d-ixelqen, d netta i d kulci. Donc, daymi i k-d-nniɣ nettḥemmad-it même s ccna, ad ṭṭfeɣ tagiṭart, ad d-kkreɣ ṣṣbeḥ, ad ṭṭfeɣ tagiṭart, ad ḥemdeɣ Ṛebbi, s-iniɣ tanemmirt, parce que txedmeḍ annect-agi, txedmeḍ annect-agi. U ḥwaǧeɣ aussi ma sɛiɣ un projet, sɛiɣ ayen sɛiɣ, bɣiɣ ad xedmeɣ di tudert-iw, zeɛma ruḥ ad t-ciwreɣ. Ad Ṛebbi daɣen tikkelt ad tciwreḍ, ccɣel ma tciwreḍ akken baba-k. Après, yezmer ad k-d-yessezri lecɣal, yezmer ad k-d-yini xaṭi ur xeddem ara lḥaǧa-agi. Voilà, tadwilt-agi ttwalin-tt-id aṭas n yimdanen, aṭas n Yimaziɣen, aṭas n Yimaziɣen et tout. Donc, zemren ad jerrben annect-agi i Sidi Ṛebbi, zemren ad s-inin, Ṛebbi dɣa s tidet, est-ce que dɣa telliḍ, zemren est-ce que, ahi, err-d iseqsiyen-inu, err-d, est-ce que ayen akka d-iqqar Karim d tidet, neɣ d tikerkas kan, tmesxer kan, tmesxer yes-neɣ. Voilà. I tura, kečč nekk ur ak-d-seqsiɣ a Karim, est-ce que ad d-tiniḍ dagi, tu es à 100%, win i s-iḍelben i Sidi Ṛebbi, yeḍleb-as deg wul-is ad s-d-yerr. Est-ce que tu es sûr ad sen-d-yerr? Amek? Est-ce que tu es sûr ad sen-d-yerr? Je suis sûr ad sen-d-yerr, mais ur ẓriɣ ara melmi. Ur zmireɣ ad k-d-iniɣ, par exemple, sur place, ass-nni kan ad k-d-yerr, ça veut dire, mačči kan ay d-yeḍran kini. Tagi n wass-agi, neɣ azekka, neɣ deg useggas, ur neẓri ara. Ma d acu i ilaqen, est-ce que Ṛebbi c'est sûr ad sen-d-yerr, win yessutren ad s-d-yerr? Nekkini, je suis sûr ad sen-d-yerr, mais ilaq ad truḥeḍ s wul-ik yeṣfan, s tidet, mačči s tḥila ad truḥeḍ. Xaṭer nekkini tikkelt tamezwarut mi d-ɛeddaɣ ɣef wawal ɣef seg-in, mi d-hedreɣ akkenni, nniɣ-ak-d asmi s-ḍelbeɣ i Ṛebbi, dɣa s tidet, est-ce que telliḍ, ḍelbeɣ-as s wul-iw. Mačči d tmesxer, tmesxer, ça veut dire. S tiḥerci. Mačči s tiḥerci, non. Ilaq ad s-tḍelbeḍ s wul-ik, évidemment, parce que ma ur s-tḍelbeḍ ara s wul-ik, safi d tiḥerci, safi d tmesxer, tmesxer. Mais par contre, ma tḍelbeḍ s wul-ik, je suis sûr et certain ad k-d-yerr. Ad k-d-yerr. Ṛebbi, anwa izemren ad t-yissin, ad t-yissin win i d-yeɣran, neɣ ad t-yissin akk yimdanen, akken, xaṭer nekkni teẓriḍ ɣur-neɣ, nekkni ilaq ad tissineḍ, amek s-qqaren di tmurt-nneɣ, ilaq ad tissineḍ taɛrabt, wakken ad teɣreḍ Lqur'an. Nekk yemma awal ur tessin ara s taɛrabt, bac ad twali tilivizyu, kan mi ad twali ad teqqar i lɣaci akk susmet, susmet, bac ad tsel, amek s-qqaren, i lexbarat-nni s taɛrabt, mi yekfa ad k-d-inin acu d-nnan. Parce que ur tefhim ara, ur tefhim ara meskint. D ugur ameqqran wagi, axaṭer aṭas n yemdanen di tmurt-nneɣ ur ɣrin ara msakit. Donc, amek zemren widak-agi ad ssutren i Sidi Ṛebbi, ilaq ad ssutren s yiwet n lluɣa, neɣ ad ssutren kan seg wulawen-nsen s lluɣa-nsen? Sidi Ṛebbi, asmi d-ixleq amdan, di tazwara, yezmer lḥal tella yiwet n tmeslayt di ddunit, mais après uɣalent aṭas n tmeslayin i yellan. Am teqbaylit d tameslayt. Safi nekkini, ass-agi ma bɣiɣ ad ḍelbeɣ i Sidi Ṛebbi, ḍelbeɣ-as s teqbaylit, axaṭer ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ur tezmireḍ ara ad tḍelbeḍ lḥaǧa, neɣ asmi ad tḥemdeḍ Ṛebbi, neɣ ad tḍelbeḍ lḥaǧa, mu mačči s tmeslayt-inek, amek akken i d-tekkreḍ d amecṭuḥ, i d-teṭṭḍeḍ ɣer yemma-k, akken qqaren akkenni, ur tezmireḍ ara ad tiliḍ sincère. C'est-à-dire, d ṣṣeḥ xas s trumit neɣ xas tmaîtriseḍ la langue-ik iwan, mais ma yili mačči s tmeslayt-ik n ṣṣeḥ. Ça veut pas dire belli ur tezmireḍ ad tẓalleḍ s trumit neɣ ad tẓalleḍ s teglizit, neɣ mačči d annect-agi i bɣiɣ ad d-iniɣ. Bɣiɣ ad d-iniɣ d akken taqbaylit, ma tḍelbeɣ i Ṛebbi neɣ qerbeɣ Ṛebbi s teqbaylit, din i ttḥussuɣ plus Ama d, par exemple, Tettmeslay-d wul-ik, ma ttruɣ s teqbaylit, ma ttaḍsaɣ, ttaḍsaɣ s teqbaylit, c'est comme ça, parce que d ayen ttḥussuɣ, ttɛiciɣ da s tidet. Safi win, leǧnas akk merra, Rebbi yessawel-asen-d i wakken d arraw-is irkelli, ça veut dire zemren ad t-issinen. Ama d win yeɣran, ama d win ur neɣri ara, ama d amecṭuḥ, ama d ameqqran, ama d abuhal, ama d win ifehmen, ama imdanen akk n ddunit merra, yessawel-asen-d Rebbi, ma fkan ulawen-nsen i Sidi Rebbi, yezmer ad ten-yennal, u zemren ad ɛicen yid-s, zemren ad sɛun d Rebbi-nsen n yal ass. Yeɛni, akka d-qqareɣ akka, Rebbi, il est à la portée de tout le monde. Voilà. A Karim, tura keččini, bɣiɣ kan aseqsi aneggaru, axaṭer lweqt yekfa. Yerna kečč atan, akka smuqleɣ-k yerẓa-k usemmiḍ-agi n Fransa, ur tezmireḍ ara. Teǧǧiḍ-d aẓɣal-nni n tmurt. Ulac win izemren s asɣar dagi ad necɛel times, ulac lkanun. Meɛna maɛlic, amek s-qqaren, tella lḥamu n Sidi Rebbi deg wulawen-nneɣ. D acu tettmenniḍ i tmurt-ik? D acu tettmenniḍ i imasiḥiyen di tmurt-nneɣ, Leqbayel, Imaziɣen yakk? Wid-agi yellan akka msakit, aḥlil, yeɛni, attan di teswiɛt n ṭṭiq. D acu tettmenniḍ? D acu d taẓallit? D acu d taẓallit-ik ɣef tmurt-ik? Nekki taẓallit-iw ɣef tmurt-iw akken ad d-ters lehna, ad d-ters leḥmada, surtout, i wakken dɣa imdanen dɣa ad issinen s tidet Rebbi n tidet, i wakken, xaṭer Rebbi n tidet ur k-yessawaḍ ara, ur k-yessawaḍ ara i wakken ad txedmeḍ ayen n diri. Ça veut dire, mačči d, ad k-iɛiwen i wakken ad tettxemmimeḍ ar wayen yelhan i wiyaḍ. Xaṭer yenna-ak, xaṭer d ayen akken i d-yeqqar wawal n Sidi Rebbi, yenna-ak, yesɛa, zeɛma axir les 10 commandements. Widak d-yefka i Moïse. 10 lewṣayat. 10 lewṣayat. Mais Sidna Ɛisa irésumé-ten-id di snat. Yenna-ak ad tḥemmleḍ Rebbi-inek s wul-ik irkelli, ad tḥemmleḍ lɣir-ik am yiman-ik. Safi, nekk ɣileɣ le deuxième commandement yesɛa aṭas lqima, xaṭer ma d ad tḥemmleḍ lɣir-ik am yiman-ik, safi ma ḥemmleɣ-k am yiman-iw, yezmer lḥal ur ttizmireɣ ara. Mais ma t-ssyeɣ, ça veut dire Sidi Rebbi, ad k-ḥemmleɣ am yiman-iw, safi ur yettili ara ccwal. Je suis sûr que imdanen quand même ad ɛicen i leḥmada, safi dagi ssarameɣ vraiment i tmurt-nneɣ, i wakken ad teḥlu, i wakken ad teqɛed, i wakken daɣen imdanen ur ttxemmimen ara, parce que Sidi Rebbi d win yellan yebɛed fell-asen, neɣ d win, xaṭer Rebbi iḥemmel-iten. Yessefqed-iten-id. Voilà. Donc, yezmer ad d-yefk lehna, yezmer ad d-yefk, netta i izemren ad yesseḥlu tamurt-nneɣ. Nekkini, je suis certain, ça veut dire, tḥeqqeɣ belli d Sidi Rebbi i izemren ad yesseḥlu tamurt-nneɣ. Ur ẓriɣ ara melmi, mais d netta ad d-yefken ḥellu i yimdanen, d netta ad d-yefken lerẓaq, d netta ad d-yefken ayen i ilaqen i tmurt-nneɣ. Tanemmirt tameqqrant, a Karim. Tanemmirt. Amrezg-nnek, axaṭer tufiḍ, amek s-qqaren, tafat-agi n Lmasiḥ. Ad tecceɛceɛ tafat-agi di tmurt-nneɣ, ad tecceɛceɛ di tmurt n Leqbayel, di tudrin merra. Amin. Ad issinen awal n tidet, ad issinen Lmasiḥ, ad afen agerruj-nsen di Lmasiḥ. Yak akkagi, ha? Amin. Saḥit. Saḥit. Akkagi i tt-id-nekfa ass-agi, tadwilt-agi akked Karim, ass-agi, yeɛni, d tadwilt wis sin yid-s. Ttwaliɣ makka, yeɛni, ttxemmimeɣ aṭas n waytmaten akked tyessetmatin, yeɛni, d ilemẓiyen yakk. Lameɛna, ma akken nwali, yeɛni, amek tella tudert-nsen uqbel ad uɣalen d imasiḥiyen, llan yerẓa-ten yiwen uzaglu, yerẓa-ten yiwen n ɛeggu, yerẓa-ten yiwet tezmert n ṭṭlam. Amek ilemẓi yesɛan 20 sna, 30 sna, yettnadi ad ineɣ iman-is, neɣ tilemẓit umi i d-ifka Rebbi ddunit-is i wakken ad tɛac, i wakken ad tefreḥ, ad tissin lwaldin-is, ass-agi terwa imeṭṭawen, terwa lḥif. Amek nekni i d-ilulen, nekni umi nsemma, umi nettusemma Imaziɣen, yefka-yaneɣ-d Rebbi tilelli, yefka-yaneɣ-d Rebbi ddunit merra, lameɛna nekni neḥzen. Acuɣer ay atmaten? Acuɣer a tisetmatin? Est-ce que testeqsam, yeɛni, yella wass anda i s-tennam, testeqsam, acuɣer? Acuɣer ulac lbaraka? Acuɣer ur nefriḥ ara? Acuɣer ur nezmir ara ad d-nawi lferḥ i terwiḥin-nneɣ? Acuɣer ulac amdan izmer ad aɣ-d-yefken lbaraka neɣ ad aɣ-d-yefk lḥaǧa swayes ad nili d iḥeqqiyen? Ama nmuqel ar idis-agi neɣ nmuqel ar idis nniḍen, nettwali lexsara. Acuɣer akka a Ṛebbi i s-neqqar? Acuɣer akka? Am akken ur nefhim ara. Am akken ddreɣlent wallen-nneɣ. Ɣas akken nettwali, ameɛna nekkni ddreɣlent wallen-nneɣ. Netteddu s acruf. Acḥal d amdan, mačči d yiwen i yemmuten, mačči d yiwen i iruḥen di lexsara. Wigad-agi, aytma, a tisetmatin, d atmaten-nneɣ. Amek ass-agi ad waliɣ yiwen d mmi-s n tmurt-iw? Amek ad waliɣ yiwet d yelli-s n tmurt-inu, txaq, azaglu n ṭṭlam, lexsara, u nekkini ad ttaḍsaɣ, neɣ ay iɣaḍ lḥal. Wetma neɣ d gma, nekkini ad ttaḍsaɣ fell-as. Akka i d-yenna Ṛebbi? Akka i d-yenna ad nɛac di lqerḥ? Akka i d-yenna ad nɛac, akka i d-yenna Sidi Ṛebbi ad nɛac am imdanen ur nḥar ara d wiyeḍ? Maca akka i d-yenna Lmasiḥ. Lmasiḥ acu d aɣ-d-yeqqar? Arwaḥet-d ɣur-i, kunwi yenneɛtaben, nekkini ad wen-d-fkeɣ leɛfu. Arwaḥet-d kunwi ay yettrun, kunwi iḥeznen, nekkini ad wen-d-fkeɣ tudert n dayem. Arwaḥet-d kunwi ur nessin ara abrid, xaṭer d nekk i d abrid. D nekk i d abrid. Xaṭer ma neffeɣ i ubrid, d acruf. Ma neffeɣ i ubrid, ulac abrid. Nnig ubrid, ulac abrid. Ddaw ubrid, mačči d abrid. Abrid yenjer d Sidi Ṛebbi. D netta kan i d abrid, d Lmasiḥ kan i d abrid. Nekkini jerrbeɣ-t. Atmaten d tiyessetmatin i d-yeqqaren di tedwilin-agi, qqaren-d netta nufa-d netta i d abrid. D netta i d tidet. Anwa i d-yennan s timmad-is, d nekkini i d tudert? Anwa i d-yennan nekkini i d tidet? Lmasiḥ yenna-t-id. Lmasiḥ d netta i d tidet. Ma yella ulac Lmasiḥ, ulac tidet. Ma yella ulac Lmasiḥ, ulac abrid. Netta yellan di Ṛebbi, iṣubb-d lqaɛa, netta ibeggen-d Ṛebbi. Netta d tamrayt anda i nettwali Sidi Ṛebbi. S kra n win yettnadin ɣef Lmasiḥ, yettwali di Lmasiḥ, yettwali Sidi Ṛebbi. S kra n win iɛennan, yeẓẓul ar Sidi Ṛebbi, yesla-d ameslay-is Sidi Ṛebbi. S kra n win yettrun i Sidi Ṛebbi, yerṣa tigecrar-nnes, winna d aḥeqqi zdat Ṛebbi, axaṭer yufa Sidi Ṛebbi. Ay atmaten, a tisetmatin, awal ur ikeffu ara. Lameɛna, Ṛebbi ma iẓur-iken-id, ma yusa-d ɣur-wen ass-agi, rṣet tagecrin-nwen, ẓẓallet, u ḥemdet Sidi Ṛebbi, agellid ameqqran, Lmasiḥ. Ǧǧiɣ-ken-id di lehna, ay atmaten, a tisetmatin, ar tadwilt nniḍen.